Räägin mõne sõnaga sellest, miks peaks eelistama mahetoitu. Kui ma võtan isiklikust perspektiivist, siis mahetoitu võiks osta eelkõige ise enda pärast, sest et see on puhtam ja selle võrra tervislikum. Mahetootmises ei kasutata kunstlikke lisaaineid ja see teebki ta tervislikumaks. Tahan anda sulle 5 soovitust, mida sa saad enda poolt ära teha, et loodusel läheks paremini, et põllumajandusmaastikud oleksid rikkalikumad. Esiteks, osta mahedat toitu. Sa rõõmustad sellega konna, vihmaussi, pääsukest, kimalast, iseennast ka. Teiseks, osta kohalikku toitu. Sellepärast, et ka transpordil on oma keskkonnamõju. Kolmandaks, osta hooajalist toitu, sest millegi hooaja väline kasvatamine on väga energiamahukas. Ja samamoodi asjade pikk säilitamine tähendab, et selleks kasutatakse järjekordseid keemilisi lisandeid, mille jäägid võivad ka sinu organismi jõuda, aga samamoodi võivad jõuda looduskeskkonda. Neljandaks, tunne oma talunikku. Kui sul on vähegi võimalik osta oma toit otse tootjalt. See võib tunduda keeruline, aga kui sa oled ära näinud selle vaeva, et leidnud üles oma lemmikud talunikud, kelle käest osta kartulit, kelle käest muna, kelle käest jahu, siis tegelikult väga paljud tootjad suuremates linnades kohe kindlasti pakuvad ka kojutoomise teenust. Ja kui sul on see süsteem paigas, oma võrgustik kokku pandud, siis tegelikult seal ei olegi midagi nii väga keerulist. Viimaseks viiendaks. Proovi ise toitu kasvatada. Kasvata kas või osa või kui soovid, miks mitte enamus oma toidust ise. Miks see on oluline? Esiteks, sa tead, kuidas sa kasvatad. Sa saad ise valida, et see on mahe, et selle käigus on loodus hoitud. Aga mis veelgi olulisem, toidu kasvatamine õpetab märkama neid looduslikke protsesse, mis selle ümber ja selle juures toimuvad ja õpetab, kui sa vähegi soovid, seda märgata ja kasutada, neid looduslikke protsesse ise enda kasuks, põllumehe kasuks ära kasutama. Ja kui meil kõigil oleks selline märkamine, et loodusel toimida laskmine on meile hea, siis olekski meie loodus paremini hoitud.